Una welcome back. Yes, na still the ogbonge Good Morning Naija show. If you just dey join us, you don miss our first two segments, but you dey in time for our very first interview this morning. We dey talk am. We like to dey sit down here talk say government no do, government no do. We need things to change. We need a better country. But wetin you sef dey do? Wetin you sef dey do to contribute to the wahala? And wetin you sef fit do to comot us for this future wahala? 'Cause be like say Nigeria, we don already see the wahala wey dey front. Dey wait us from gbese to other things wey be say wan follow. Me and Edewo still dey inside studio here. And to discuss this matter, we get Oga Aniekan Usoro, wey be organizational development expert, to discuss the role of youth for nation building. Yes, Oga Aniekan, good morning. Oga Aniekan dey there? Be like say, hello, Oga Aniekan. Okay, we go still try, we go still try to dey connect on top this matter. When we connect, he go join us for the conversation. Because yes, as we need to talk am, everybody get role to play. No be just to dey point hand give government, give the people wey dey up. As youth wey we be, we get hand to put inside this matter. We get decisions wey we sef suppose dey chook mouth, dey agree upon. But I know why some of these youths dey talk say no be their responsibility, because the reason of appointing or electing people into power na to represent you, abi? So if we dey put hand together to carry people go front, say, "Oh yeah, na this man we want, make he represent us, or na this madam we want, wey go represent us." We suppose don discuss wetin she dey go represent us about. Like say, I wan send you, we wan pick you, go talk to our oga about something. We go don discuss am now. Say, okay, when you, na wetin you go talk o, we don agree. Tell am this one, tell am this one. So when you go there, we no need to dey remind you. I no need to remind you say, oh, you remember say we talk say, or remember say we yarn say, but you suppose don know the information. So that's why they dey come and say, we don decide to pick this person. Make this person go do wetin we don agree to do be that now. Why be say you go come fall on top our head again to come dey make decisions, to come tell the person, make you go tell the higher government? Na where I dey see say the conversation dey come from be that. The school wey you go, you don dey too much for side. You just dey talk, I know they go dey talk long story dey go. Edewo, the hustle wey dey front, no make anybody think of anything leadership. But na wetin suppose be. Make dem first sit down, make dem first sit down. Make dem first hustle. Make I first even see money, take buy soap, I go take baff. People dey on a hustle. E no easy. Hunger dey. You understand? Come be like say na deliberate strategy to, you know, to derail people from to sit down, think of how to, oyibo say na how to forge a new way, you know, for the country. When you never chop, when you no get work, when you see say your papa and your mama, their roof dem still dey leak, you go dey look for anyhow, any which way. The one corrupt politician go come tell you say, "Leave that. You just do this and this. Be my boy." Ah, na wetin dey reign. You come see your first 2 million enter your account. If I hear, if person call you, tell you say that your oga na bad person, money wey suppose do road, na him take buy motor, you come remember say, e be like say your own 2 million follow for inside. Are you ready to report yourself? So you see, person go need to dey very intentional to bring about development. And I wetin we want even that, you know, to bring about that discussion to say how intentional you dey. As in you wake up for your mind, talk say, "I know say this thing wey I wan do, e no go easy, but e dey necessary." Well, make I see I wan take do am. As that e no go easy part wey you talk so, that na where the issue dey dey. Yes, na. E no go easy because as you take talk am, some of them don put hand inside the pot sef. So if they wan ask who collect meat, even if no be say the meat na you take am o, but as far as say your hand don dey inside the pot one time. I say Blessing and Oga Oshomole talk am say person wey, you know, person wey dey chop no dey talk. No dey talk. It's bad table manners. It's bad. You cannot be, you can't be. If you are eating, you shut up. Yes. Don't talk when you are eating. Amen. You dey for that kind. So when you know say you don put hand, you sef don put hand. The oil dey your mouth, e dey, you know, you don do such. But as e be so, we feel say the first step wey our youth go take now na this voters registration. Make you go do your registration sef. Make you no talk say I no get voters card, 'cause 2023 dey come, and that one na one role wey you know say even if anything wan happen o, they say election time don reach, you fit go outside, go dey do, "Okay, I no like this flag, I no like this color. Okay, I like this man because of him agbada wey he wear. I like this woman because of the makeup wey she do." Because you know say some people dey like that, wey the election time, na wetin they dey use dey go vote be that. Some people go look and say, "But wetin I wan even carry my card do in the first place if the options wey dey my front no make any sense?" But you get wetin you talk na dey very important. Say bad as e bad, because anything fit change within the space of 2 years. But the thing be say, do not be found wanting for your own side. Be say you go come see say, hey, it say I know I for register, oh, and I like this guy. I like this guy. Our own person don show. Yes. By the time go don already late because you no follow. So once you dey don even do, I think say na wetin we fit do at the same time. Yeah. As you dey one corner, dey push for registration, dey one corner, dey educate people, make, you know, new parties sit down, make we discuss. I know say e no easy. E no easy because, see, the hunger don reach when be say if person come now, give some people soap, ordinary soap, they don buy their vote o. Make we dey talk, see as things don cost. You dey look wetin strategy go be as this new this thing go be. You go see the strategy. Dem go begin dey, I think you see corn. Before na rice and this thing. And now I say na corn, corn, crate of egg. Na im dem go dey carry now, dey do palliative to make sure say you give them vote. So you see, because you go don push people to that point of hunger, to the point where be say dem go look and say, look, yeah, I understand, integrity dey, but give us something. There's no integrity for a hungry man. How my belle go dey do raw raw? I come begin to discuss integrity. One of the issues there, na im dey be that. We hope say once we don connect with our guests, we go fit discuss. And we go take break. When we come back, more still dey to discuss on top the Ogbonge Good Morning Naija show. No comot. Yes, sir. All right, welcome back. Na still the Good Morning Naija show. And as e be so, we tell una say we get better guests wey go join us to discuss this matter. We don give una foundation of the tori wey we wan yarn this morning. Because we talk say youth get role to play for nation building. So we wan highlight this point. And our better guest, Oga Aniekan Usoro, im dey here, and organizational development expert. Oga, welcome, welcome. Thank you for joining us this morning. Good morning. All right. Good morning, sir. And no be only me dey here. I dey here with Oyin Sunday. And na we go carry through this whole movement this morning. How your side? We dey all right. Good morning, Oyin Super Sunday. Good morning, good morning. Good morning, Oga Aniekan. E good say we get you on top our show this morning. Oga Aniekan, we dey discuss, of course, role of youth. Role wey be say youth dem fit play for this nation building matter, but even the youth sef, dem don tire. Even the youth sef, hope no even, hope don, she don comot building since. She no dey house. So when you dey talk about the role of youth for inside this matter, abeg break am down and make we no do am as per say the one wey dem write for book o. Based on current realities, yes. Oga Aniekan, how possible e dey for Nigerian youth to, we know the role of the youth, but how possible e dey for Nigerian youth to still make a difference with the kind gbege wey dey ground so? Okay, okay. See, the thing wey dey there be say, the truth of the matter na say we know as country be. And many people, like you don talk, many people don give up. Many people just believe say, you know, no wetin dem wan do again. Dem don spoil everything finish. Make dem just collect visa, run go Iceland or wherever dem wan go. In fact, I dey tell person this morning say if you ask youth say give them long life or visa, dem go collect the visa before dem collect long life. But as things be, one thing wey I know be say if we no wake up, you know, the moment wey we wake up, wey we decide say the solution to this thing na our hand e dey, and e no dey anybody hand, e no dey anybody for outside, e no even dey government hand. If you really ask me, that the solution dey our hand, na that day things go begin to dey better. The truth of the matter na say no matter how things bad reach, we youth, young people have a responsibility to be the ones to fix it. And I could tell you why. It's very simple. Many people go say, you know, our leaders, this one, na this one spoil, na this one spoil, na this one spoil. But wetin dey there na say if we young people wey get the highest percentage, the highest part of the population wey Nigeria get, dey fit come together with one voice. The problem na say no be everybody dey see things the same way. When unity of purpose dey, see, I believe say one purpose dey, make we make Nigeria better. And how Nigeria go dey better? Nigeria suppose be a place where people wey need health fit go to, people wey want school fit go to, people wey dey find where they fit live, have peace fit go to, people wey dey find where they fit prosper, business well fit go to. If we meet these four criteria, then we don become nation wey don dey built. Now, how we go achieve that thing as young people? Na say if we do the very simple principle wey we dey always talk, the ABCD. If one, we accept say this thing na we need to fix am. No be say na this governor or this minister. Say we, normal person wey dey comot house, wey dey pay tax, wey dey enter motor, wey dey drive go work. Say na we suppose fix am. That na A, we accept that responsibility. Until we accept that thing, na so we could just dey do. One person go talk this way, one person go talk this way, one person go believe say, okay, na yahoo yahoo I suppose do. One person go believe. Nobody go believe say we suppose come together fix am. Na but Oga Aniekan, the one wey be say we manage wake nko, the one wey be say we manage wake, come say this is our demand, this is what we want. Na bullets na im greet people. Change o. Some people dem sit down for inside prison as e be. Na so, but you see, these things wey we dey. Okay, so as we manage say, okay, this na wetin wey we want. Yes. Wey be say bullet happen. Very, very sad incident. Something wey no suppose happen, but we suppose give up. The truth of the matter na say price dey to pay. If we no pay price, and that price no be say we necessarily need to be shot on the street or be arrested. If we no pay the price of consistently maintaining the kind discipline wey be say this thing wey we dey talk, our message no dey change. If everybody dey talk the same thing, the kind results wey we dey find, we could get am. The truth of the matter na say no be everybody dey talk the same thing. Okay, see the example wey you give now, eh? Oyin, see the example wey you give now. The same people wey comot go stand for road, wey dey protest something wey be say we no support, wey dem shoot. The same young people, I no hear old people for all the social media comments wey I dey read. No be old people o. Na the same young people wey I dey see, wey dey post say wetin dey do this one, this one, their gragra too much. Abeg, we sabi manage. That problem of say we sabi manage, na im be the biggest problem wey we get. E get times wey we say we no suppose manage. We no suppose manage. So my point na say, even as we don accept that responsibility, then make we now believe say we get wetin we need. We get the power, we get the muscle, we get the grouping, we get the numbers to be able to push wetin we want. And then wetin I just talk now, see, Come commit to am. Commit to am na say where sacrifice dey to make, we need to make that sacrifice. Where we need to stand on the right kind of values. And you know say values na im dey determine everything. Where we suppose get integrity, where dem go tell you say, okay, you too, young man, come like this, do like this, and you sef go say, I no dey do, because this thing wey you wan make I do, e no go benefit everybody. E no go benefit my nation. E fit benefit my small pocket o, and my small house o, and my small garage o, but e no go benefit this country, I no go do am. So until we commit to this thing, if people don fail us, we no get responsibility to fix ourselves. Okay, wetin we wan hand over to the next generation? So when all the younger people, the one wey dem just born now, and the ones wey dem never born, when dem come, wetin we go tell them? We go say na our papa fault. So wetin dem go look us? Dem go say, oh, so na papa fault. Wetin una do to repair things before we will come? And then D, after we don do A, we don do B, we don do C, we suppose now begin deliver the kind Nigeria wey we want. And I don talk am. Nigeria wey be say people want healthcare, they come to, they travel to, people dey travel from all over the world come. People wey want school, they go online, they research, say they wan come university of this, university of that, university of that. For Nigeria, people wey wan do business go say tourist, the business tourist destination na Nigeria. People wey wan come relax, just settle down, they find where they fit find greener pastures for themselves. No be we get green for our flag? Na we get o. Why we no come get greener pastures? All right, Oga Nneka, thank you very much. You don drop some kind keywords and words of wisdom this morning on top Nigeria Waka. Let me say, na our hand e dey, na our hand na the wahala dey, na our hand na the solution dey. Na so. We dey pray say we go get the mind to look the danger for eye, say we gonna set a legacy. That value matter. You go ask yourself say how much the value be. Na im we dey talk so.